Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Goarni minggu tasadarion, ima minggu kuasi modo geneti. Namar lapatan, songon poso-poso na ibaru tubuh. Topik, marparange hombar tuhatani debata, laus martangyang nahohom mahita. Amin. Mari demaitas yang buku Eden nomor 565 mamukas yang ayat sada 1 tulu. Hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Hisapam mahamu songon poso-poso na ibaru tubui, disusu na denggan na somangasi, asalam gadah hamu maritesiani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma de bata hagogo otai, olopon hamu ma de bata ni si Jakob. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata para si roha na sumurung, didok hatamdo, ikon manaon hami jalamate rabdoho Tuhan Yesus Kristus,
Asarap hami dohot ibana tuha sangapon. Say parohay mahami, asa uduk hami tulomoni roham, jalahot hami dihapor siaon nature, asa toktong makirim dihaheon, dohot dihasangapon sogot, silehonom mutu akan napor sia diho. Amin. Marede hitasian buku Eden nomor 435 memuka ayat sadado 2. Jesus, hamusure beke mae sailas rohat kumandohe sonan tikini dong jupang Jesus tuhake tundina benge ceriau terben marulas di luhau sonan Tatangihon mapatini di bata di minggu sadarion, ima sian sada Petrus, bidu sada, mamuka sian ayat 10 tolu, 114. Di baheni hohosi hamu marohamuna, torang marohamuna, sadok makirim mahamu di asini rohana tarbuat Tuhamu, di hapatarani Yesus Kristus. Songon dak danak si pangoloi mahamu, unang mapayutu tamu be sakap-sakap ni roha uju diha otoon munana julu. Amin. Atong rak mangidogogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Marede mahitamu sesian buku Eden nomor 410 memukasian ayat 2 dohot tolu. Tatopoti madosata martangyang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Ama nami maritehite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhi lalahami rikot do asini roham disaluhut hami alak pardosa. Alani ido ubahe nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami, tung najot-jot do hami manibil sian aka dalam munabadia,
songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hamisian jolom, alani dosa nami i. Ay dang dihalo mohon roham hamatiani akapar dosa, alai hamu bao ni rohana dolomo ni roham, asa mangulu. Sesama saluhut hagedokon nami, dohot pangalauson nami, marhite-hite pangulun nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus, sayhot ma asini roham dihami marhite-hite panindangion, dohot hagugoon itod di parbadia, asa tarapul si tutu rohanami majauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga taringo tu hasisaon ni dosa, musape akadolok jala humudal akarobean, alai anggo parasi rohani rohaku nasotupa musatsiakko, jala padan ni hadameoku nasotupa humordit ninna Jehovah siasi iho, hasangapo madi batana di gijang. Amin. Marede mahita musesian buku ede nomor 470 sada, mamuka sian ayat 2 doho tolu. Nama
Tatangi homa hatani debata nagabe epistel di minggu sadarion ima sian pangukapon bidu 20 sada mamuka sian ayat 5 sahatu pitu tajahama marsikat sorin dungi didolk nahudul di habangsa ima idama saluhutna dohupai baru jadi di dogma suraton mai ay haposa doa kahataon jalana sitong teanon ni namonang ima saluhutna jela au gabe debatana ibana gabe anakku ima sahakna martua doakan atu mangion hatani debata jalan au peopsa amin. Marede mahitasian buku Eden nomor 250 sada mamukasian ayat sada dohot 2. Tidako maha porsiautai songonahina tidako ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo na satudusan na tumopalang ito hotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuan ni si Maria na gabi-gabian siyanton di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumao na bernit di pauman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banuato rudung di tanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudu tu siamuni di bata Jehovah amanai pargogo na sauta dusani di sima ibana manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot diasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na surasuda amin.
Titing namasa di Huriata Minggu tanggal 16 April 2020 naparjolo dana nasorang di basa-basa hotuhata do sada dana boru di keluarga amang bonatua purba ST inang boru sihotang SMB sorang di hari Selasa tanggal 27 Desember 2022 ingkanan nasida di Jalan Serut Ertesia Eropat nomor 40 Pondok Ranggon Manang UI 2 napaduahon di keluarga Amang David YM Hutapea SH Inang Borusi Bolon sorang di hari Senin 10 April 2020 inganan nasida di Jalan Pondok Ranggon RT Tolu Eresada nomor 54 Kelurahan Pondok Ranggon Manang UI 2 napatoluhon di keluarga Amang Welis S Manik Inang Borusinaga sorang di hari Kamis tanggal 10 April 2020 inganan nasida di Jalan Salamon nomor 50 Sada RT Tolu Eropat Kelurahan Cilangkap Manang UI 2 napapaton di keluarga Amang O Bernando Siahaan Inang Borusinaga sorang di hari Selasa tanggal 4 Februari 2020 inganan nasida di Jalan Komplek Polri Muncul Jalan Bayangkara Utama nomor 22 RT Tolu Eropat Manang Wi Tolu napaduahon ruas nataba tajalo do gabe ruas Nihuriata keluarga Amang Carlo Francisco Sinaga Inang Krismaya Anastasia Borusaragi nasida majalo pasu-pasu pabagason di Huriata tanggal 25 Januari hari Sabtu 2022 maringanan di Jalan Jatisari Kampung Payangan Kota Bekasi Manang UI 2 napaduahon keluarga Amang Sape Chandra Banjarnahor Inang Dina Caroline Boru Limbong Rap Dot Sada Bawa Yanakon Nasida Narosian GKPI Jemaat Bekasi Resort Bekasi maringanan di Jalan Bulak Ringin nomor 2 Cibubur Manang Uik Sapulsada napatoluhon Dewan Marturia hari Jumat 21 April 2020 patupaun ni Dewan Marturia do pembekalan di Taman Bunga Ruang Kanasada masuk pukul lalu ip naniluhan ni Padita laos titingomma nagabe udangan tu seksi musik seksi sending dot seksi multimedia asa madohoti ulauni napaduahon seksi musik hari Senin 17 April 2020 patupaun Huriata do marhite seksi musik pertemuan tusude organis dot nalah mendaftar gabe organis ni Huriata masuk pukul 10 siawip nanilion ni Amang Padita dot Dewan Marturia dot seksi musik napapaton Dewan Diakonia seksi sosial tabon maritang yang tak akaruas ni Huria na di bagasan parsahiton songon nang tersurat di warta jemaat napaduahon seksi komisi kasih hari Rabu tanggal 10 April 2020 patupaun Huria do pelayanan komisi kasih di Ganup Bulan dimulai pukul 10 maringanan di GSM lantai sada napalimahon distrik Walu DKI Jakarta hari Senin 17 April 2020 di Patupa distrik Walu DKI Jakarta do konven pandita maringanan di HKBP Karnolong mulai pukul 10 saat tunasidung borhak dapat ditata madohoti ulauni soalnya mah titing di minggu tasadarion aka titing namangyut boy mata jaha na adong di warta jemaat mulai tema di tuhata tabege makor sian punguan ina parari Kamis manguruti ma dohot kor ama partukuon
Marede hitasian buku ede nomor 248 mamukasian ayat sada. Damene debatana sumurung sian salut roha.
Imana mangaramuti hati-hati dohot pikiranmu Nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Hamuna manami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus di minggu Quasimodo geniti di bagasan Tikion hatan diribata naneng marsaringar dohot naneng gabi ujahan di nguluta saminggon denek dosian buku panurirang Hesekiel bidutulu plonom ayat 22 sa hatu ayat 27 panurirang Hesekiel tulu plonom ayat 22 sahat rodi ayat 27 hujahau matuhita tapayut-iut ma di bagasan rohat tabi songonon ma tar surat disi dibaheni dohonom muma tupino parni Israel songonod dohatani Tuhan Jahuba dada ala hamu au maban songoni ali pino parni Israel alani guarhu nabadieido nani ramunan muna di tonga-tonga ni bangso perbegu aka hasahaton munai jala auma pabadiahon guarhu natibuli naung niramunan di tonga-tonga ni akka bangso perbegu na niramunan muna tahe di tonga-tonga na sida asatung ditadda akka bangso perbegu audo Jahuba nina Tuhan Jahuba ia dunghu perbadiai diriku di bagasan hamu di hadapan muna jala au membuat hamu sian akka bangso perbegu jala paluhutok kudo hamu sian saluhut akaluat jala buanok kudo hamu mulak tutano munai dungi urasonok kuma tu hamu aik akanatiyo asatung ias hamu urasok kudo hamu tahe sian saluhut haramunan munai doh sian saluhut gana-gana munai jala lehonok tu hamu rohanai baru doktor dinai baru tu bagasan ate-ate muna jala ucatok do roha batu sia daging muna jala lehonokku tu hamu roha sibuk jala lehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna jala au mabahesa asamar parange hamu di bagasan akapatikku aka hupupe radutan jala patupa muna do ima sahakna hamuna manami nanami guarni minggu tua Quasimodo genede nomor 8 songon poso-poso nai baru tubuh na uasan di susunatama sadago barat dui taringo tungulu ni hakarestenota buasa di patudo sita songon poso-poso nai baru tubuh ala marpardumuat do itu songo dia do hita marsigatung tu mata songon poso-poso nah sangat tergantung dengan orang tua dengan ibu yang akan menyusui yang memberikan energi yang memberikan kehidupan bagi anak-anaknya songon poso-poso naik baru tubuh nauasan taboto do poso-poso ate dangadong poso-poso na mekkel malu uasan ibana na uasan mo nina dangadong so ngodir do tehe malu poso-poso na uasan nangis holani do pehata manang ekspresi na bui di lehon dadang manang poso-poso molo adong sautik pangiduan na tu inang na kecuali muluboy makatai sakit perut kumaknin na alam mulu dana na baru tubuh baholani do pinabui di patorang manang dibabuat tu hita marhiti tangis apapun yang dia rasakan apapun yang dia inginkan apapun yang dia butuhkan tangis do poso-posoi itu makana dang tatusi Las piga pe inang di tubuh kamu kaya anak kon
poso-poso dang takas di boto hamu songod dia pengiduan manang dari bagasan roha manang pikiran di poso-posoi ay mulu asing geleng asing do buhina asing do rohana teh itu dah asing do pengiduan nak itu makana mulu dua dak dana badua ma rohani baru paning ba mulu tuson di kosong do cara dia makatai dang bui pas dos-dosan rupani ikosong no daun apalagi mulu itu makana bingung bisuk-bisuk dojol mana julu ay geleng na dang anong diturun di 5 pitu piga geleng mu 5 ini dito 5 enak oh lu 5 oh sadia sa pusada dong se berarti sa pusada dorohan naturas rajulu ate law mangadupi akaya nakon jala songo dido nang marada pun poso-poso manginang dang taboto rupaning idu makana molo misalnya tangis danak ahado di pangidon aladang boy makata ibadah dia bisa mengungkapkan melalui kata-kata na boy tatusi bapaling feeling mate surah-surah oh na mawas don ina dilema susu mana si pangano de molo cerita usian taring untuk bahwa pumuna sakangan hidup ya marda dana kau sakangan ni apalagi hidup ya tangis mak dungi badilai susu tangis terus nabi madon sampai 2 bulan di praktek koma nabi noton harus asi 2 tahun dang boy mangalang manang ngahajo bayi majo dipaksa mak 2 bulan menyerah dang tabi ami ujung naro mau mak nahinan mangulupi omakku ay tinasong kodo nina buasong na mak niku itu luari ho nga mangalang bubur ho nina ba patut do HP mau kau narak di bagasan dungi hubek kami mabur giling disaring rupaning ngamat camon di benon ba masa steril ate toho matutu jam 5 di lehon sore jam 6 pagi piasa tardungo menak maibana menak manang hami ale seluja mamusay manungguli ala sabi marhuni inna si malolong nay kurang minum ninna di sodin natabu di patakas semunay deng na bergabu sausi rupaning kita tidak tahu apa yang mau diungkapkan yang mau diberitahukan kepada kita orang tuanya walaupun kita yang melahirkan walaupun kita orang tuanya alai poso-poso pos dorohana molo disi inangna natorasna dia nyaman dia menangis untuk mengungkapkan apa yang mau dia inginkan itu sasitong nagambaran ni Quasimodo geneti songo dia mahita amang inang songon anak ni dibatahita songon poso-poso ni dibatahita tergantung kepada Allah dalam banyak hal segala sesuatu kita sampaikan kepadanya hubungan yang erat antara orang tua dan anak anak dan orang tua dang boy tarsirang dang boy terpisahkan danak poso-poso tu naturasna tu inangna mulu tu bapak na boy mak sali-sali ale tu inangna dang boy jala saling membutuhkan satu dengan yang lain ay butuh do natoras tu enak ko nate ido makana saya dusahon atau oras do tu enak konai meredu buat ugo pe macari arian nang botari dot akalana asing ikon di patudu hoddo holong na jadi dang holan dak danak poso-poso na tergantung tu natoras nama tu debata manang natoras na alai do debata natoras membutuhkan ya nakon molo marsahit geleng do marsahit natoras nai susah pikiran na dang tikos bay garejo hamu nama nami nain hu bereng sian sisi na asing so maldo molo dihatai taringot tu Quasimodo geneti manang songon poso-poso holan poso-poso i maturus gabi topik jamita saya mau membalikkan atau sian sisi na asing sian sisi debata
debata sangat mengasihi jolma yang nakonai dan tarbahen yang nakonai songon inang na songon natoras dan tarbahen yang nakon na manang aha molo sadong holong ni natorasna dan dengan perkembangan jasmani dot partodion ni yang nakon molo so dengan natorasna debata ikon mangalihon holong do dang holan patuduhon holong alai ikon makaholongi do debata asa magudang dak danaki asa magudang ruas nai asa magudang naporsiai ikon dipatuduhon do ikon dibahed do holong tu akka yang nakonai. Ini harus kita ingat. Tuhan juga membutuhkan kita manginang. Jadi hola kita membutuhkan Tuhan. Tuhan membutuhkan kita. Ikon si ala ni holong naido. Jadi tabuto maholong. Ibu tabayak ko na manginang begitu cintanya Tuhan dengan kita. HP kita cuek-cuek aja. Pole so taboto. Hacik doi. Gudang do rasa kita na marhalit na julu ate. Alay hubering gudang do na di patoho-toho hubering ngon ate. Ate. Ya, alay unang terlepas maju dari patoho-toho manangdang. Au heado jatuh cinta. Sampai sekarang. Alay tu tinata detong dadang tu nahasil. Anggo jatuh cinta iba tu inahan dadang toho beda hati. Ngadong bi. Tiki remaja-remaja kan di situ gejolak cinta ya teh songo di koni krisi gejolak cinta datang kan cinta itu seseorang tapi mah surat angur surat anggo sanadang be WA nama anggo na julu kan ate dak kuboto ale dia kana ubay non dang toho bedang sanga dengan ngurat-ngurat ton surat I love you hafal do dibayani lupine habi dang dibalos pajuk pagiba nggak sih nyung ngasih tong mati sih nyuba habi dicuekin sakitnya tuh di sini nggak semacam gaya tabain gudang dang oleh pi itu gaya 10 gaya tabain buama asa ditarik perhatian na asa diparwaho niba alani holong niba nggak dibahan surat nggak dibahan kirim salam ulang tahun nabi dingot hape ulang tahun ni wak niba ipacueki rupaning ribaan segala usaha hape rumah itu aning neraku ini puhodoh lakko hape tong tu siro hakan itu maholong jadi haci do inang haci do amang molo holong rohani bat tu sasahalak hape dang dibalas songoni ma debata tu hita heado ta perwahoni. Begitu sayangnya Tuhan kepada kita. HP kita sendiri dan tak peduli holongna. Ido na diigil di bagasan turpuk tahun. Taringo tuminggu kuasi modo geniti. Bagaimana Tuhan mengasihi manusia. Na porsea. Songon na toras ina na pataruson ya nakonna. Dia mau berkorban ketika anaknya nangis. Dileun susu. Ketika anaknya nangis diperhatikan, Adonai. Tinggil do pinggolna, si malolong nape, pakilalaan nape, emosional nape, dipakai sudi buama asa denggan ya nakon naon. Songoni do di bata tu hita. Nuang hita buah. Mulu taber makin diturpuk tahun hati. Di baheni dohonomu ma tu pinopar ni Israel didok di bata tu si Ezekiel didok dia 23 jala au ma babadiahon buar hunati buli naung ni ramunan munai di tonga-tonga ni bangso perbigu jala au ma buat tamusian aka bangso perbigu dungi ura sonokku ma tu hamu aik nakanatiu asatung ias hamu jala lehonokku ma tu hamu rohanai baru dotod dinai baru tu bagasan ate-ate muna jala ucatok kuma roha badu siak kamu
Dang tarbay ni anak kon nama nangaha. Ido maka namangina molo neng pabadi diri hita. Dang tolap tai. Dang tarben jol ma pabadi diri na daw. Na pabadi odoi. Ale buado hita asa toho nang di perbadiai i tajaga habadion nei unang taramuni. Allah ni holong deh karena Allah, hakikat Allah adalah kasih. Holong dang tergabusi di bata holong na tu bangsona nang pesai dihujo ti bangsonai mangulahod dosai dang tergabusan na nang pesi pata di palowas na sida terbuang di perhatoban di uhum ala ni holong deh. Ido makana manginang topik di minggu tasadarion marparange hobar tupatik dohot uhum di debata. Kita mau mengikuti rule nasihat debata. Songot dia dohita. Asa songon poso-posoi kembali kepada motivasi awal. Komitmen awal. Dalam hal mengawali, dalam banyak hal nata awali, nata puka, tabering maju ahama tarimang-rimangi maju amang ahama nong jut tak awali rupaning somalna molo dalam mengawali saya yakin kita selalu melibatkan Tuhan ya. Baru-baru saut kita tuh berkeluarga basowina magudang na pigahali kita martanyang Tuhan pasu-pasu pardonga sari pion nami naneng hupu kahami pasu-pasu Tuhan pasu-pasu alelam liling heado tatanya ko muse parsari piota atau emang masih waktu nih gada soholan na mangido Tuhan leon danak dihami lehon perkarejuat dihami lehon pengabahan natama dihami lehon padaramat dihami asa boy hupasik kolahon geleng nami sudah hanya kebutuhan alai aku boto jarang do hita madok mangidu di tangyang ta Tuhan atau ijo parumah tangga nami mau apa lagi mula dong permasalahan gari ada ahdo tendului pengacara jangan kita dipersatukan oleh Allah karena kita merindukan pernikahan kita bawa ke gereja kita datang ke gereja dipersatukan Allah puasa halak naneng pasirakon jojo do hita sawoni da jojo hita hea do hita marsoal teh ubereng songona jarang do hita mangki berarti jarang do hita marsoal di jawa teh ya adong do di hurian asing hea do hita marsoal tu di keluarga sama istri hea amang na musik amang hisap naik naraku bagasan waduh pala pabuah ni rupanya. Coba kita libatkan Tuhan. Kembali kepada motivasi awal. Ketika kita dapat kerja, baru dapat kerja. On nama parkarejo aku. Ikut dingga dohulaon. Hape di persitongaan. Lupa ibana tu Tuhan nama ngalehon karejui. Marlomo-lomo ibana. Sehingga mahita. Ketika kita mamuka pardongan o pesongoni. Molo pajupang martangiang amen wah hape di persitonga andang be idu makana murah-murah adong juk perselisihan di pardonganon karena kita juga tidak pernah mendoakan itu anggo dimulanai oh ini teh oleh marsai Tuhan marsai selalu dong aku apalah songono do Tuhan tu sih alai dong adong persoalan lupa mendoakan sering kita lupa di motivasi awal jalan molo ditaringoti itu hita wasimodo geneti kembalilah ke awal motivasi awal songon Kristenau ya. Songon edeni para kami sate ya asa tamadan tiba-tiba nak ya tiba-tiba nak kan asa tama barang eki Tuhan dede sira lagu barat deh kan iya jalan dokter pertukuan nakin Roma itu asa tok tong sonang
Itu jaminan kepada kita manginang. Bagaimana kita mengembalikan hidup kita kepada motivasi awal, kepada prinsip iman yang awal. Asa gawi burjua marparange. O Bartolomona. Marparange o Bartolomona. Jadi adong dosa ada kunci sa sitongna. Marsajar hita sian halak Jepang. Dia songo dia do halak Jepangon. Mereka memiliki budaya malu. Meile do halak Jepang diganup perjalanan ninggoluna tidak bertanggung jawab. Jadi budaya malu nga mago dihida sa sitonga. Dang meile behida margabus. Ini do hida na ngadi dalan na. Habi dia berdupe. Kita nggak malu lagi gitu. Apa sih susahnya mengatakan aduh eda tunggu sabar eda terlambat gimana lah tadi eda bawamu namun saya tongkat terus tahu aja padanya awidu hubangido Tuhan berikan anakku kejujuran karena kejujuran ternyata kunci kesuksesan tumako do di aku geleku dan bergabus ibana manako ibana daripada digabus ya kau tadi bohong ya iya pak bagus, niku dong. Dan nama dokon asa bergabus mau terus down. Kamu tadi melawan orang guru tadi. Iya pak. Kenapa? Begini. Oh, ujung audo na minta maaf tuh guru nak. Maaf inangnya. Anak saya tadi melawan niku. Ya nggak apa-apa pak, bukan. Pasti ibu tersinggung niku. Lebih bagus kita mengajarkan yang baik. Menerima apa adanya supaya kita bisa memperbaiki. So undang mengajar kuri, undang mailah mo tunggu salah dah. Dah ditikina marsiajar itu batuduhon na salah kita. Apa adanya. Undang ditiki tampil. Tadi hon na sotabotoi besiga mah diri jadi bi. Hape nggak sorong-sorong. Iya. Lebih bagus kita budaya malu. Orang Jepang malu ketika dia melanggar hukum, melanggar aturan. Meila do halak Jepang terlambat. Kita sering begitu. Kita tidak lupa malu. Hampir lupa kita malu. Dang taboto be ila istilahnya setabi mulu dokon halak Batak. Naso ibu tu ilaon nina. Kan kasar do ya teh setabi rupanya. Tapi kadang itu kita lakukan abang ina. Orang Jepang malu bermalas-malasan. Itu makanya salah satu bangsa yang paling maniak kerja adalah Jepang. Sampai lupa ibana nang rumah tangga ibana. Lupa ibana ahado kerejona, ahado statusna. Dia mau kerja terus. Dia malu. Orang Jepang malu tidak disiplin. Soalnya hodok lakin terlambat. Orang Jepang juga tidak malu berbuat tidak jujur, malu dia tidak jujur. Itu makana harahiri teh samurai molotalu nasida talu srak bunuh diri. Nah tapi salah dia karistenon. Tapi itulah budaya mereka. Dan orang Jepang malu ketika dia mengalami kegagalan. Berarti itu tandanya tidak siap untuk melakukan sesuatu. Urok matu hita manginang. Hita dona punasa Yesus. Hita dona porsetu di bata. Ale bahasa halak Jepang na dapotan pasu-pasu. Di prinsip nasongoni. Bukan Tuhan yang salah, tetapi orangnya yang salah. Bagaimana kita orang Kristen benar-benar memiliki tergantung kepada Allah. Meila hita tu di bata. Taulahon naso gabeyak, naso dinggan. Kristen bukan sekedar agama untuk mengenal dan tahu tentang Tuhan amanginang. Tapi Kristen menjadi karakter dan sikap, style hidup. Bagaimana kita mengaktualisasikannya? Patuduhoni, I karakter Kristen. I'm Christian, so I have to be good. Nina, Kristen now, atong hula ho manadinggan. Itu dah. Dan Kristen now, asal Kristen now down. Asa tabo terupaning taburi namar Tuhani. Ay taburu namar Tuhani. Idu makana molonga
diboto tabun namar Tuhan, dang diboto ibe holso, dang diboto ibe rupaning padmadili, ale justru ketika dia sudah menyadari I'm Christian, saya Kristen, huboto mabahin na dinggan, martayang mahita. Ale Tuhan di bata, mau lihat tema di pasat rohanami, ala asini roham, terbaik kami manggulmit satu dikyon. Boy hay marpung di bagas jorong marsar dohot horap dongan nami di minggu Quasimodo geneti. Asa songon poso-poso amin nawasan disusun atama ima hatam. Satok tong mahami uasan Tuhan di hatam. Ay sakak mo dui hatami. Asa molo manangihon hatam hami nama manangihon sakak mo dui. Pangiduam mo do si pasidingon nami di bagasan pardalanan ni ulo nami. Urupi hami Tuhan. Lau patupahon akan adinggan asa tama toho suman hami anakom do hami tutu burum do hami tutu di baheni tod di minabadiyaima. Naong pinay barumi ngulu nami marhiti hatam marhiti todim songon na ni hatam nakin tuhami naing di honomu tuhami Tuhan todi na baru jala ucatomu sa kami rohabatu patu pamayamang terbaik kodo saluna asa dinggan ngulu nami dinggan ng perdalanan ni ngulu nami parsaoran nami, parumah tanggaon nami, parkarejuan nami, dinggan ng saluhuk na tahi dohot sakap ni rohan nami. Pasu-pasu hami Tuhan. Pasu-pasu ma ganup ruasmu. Nong dilhoko basa-basa marhiti hasosorang tidak danak. Di keluarga Bonatua Purba, Borusi Hotang, keluarga David Hutapeya, Borusi Mbulun, keluarga Willis Manik Boru Sinaga, keluarga Aubernando Siahan Boru Sinaga. Ali Tuhan pergugui akan atoras naung dapotan pasu-pasum di para anak kononi. Parsahalai nasida, parbisuki nasida asa dinggan di memehon tua kaya nakon na pinasahami. Magudang di bagasan perdagingon tarlumubi partodion. Ibu-ibu magudang madakdanaki pasu-pasu perdagingon na Tuhan. Lehon akka narikot dia kanatoras laho pagudang-gudang ya nakon na sidey. Padaw parsahiton. Asa sonang natoras na Tuhan. Mamering perkembangan ya kaya nakon na. Pasu-pasu nang akaruas mo na marsahit amang Jemanulang Rani Burisaturi Lamarius Sibarani manang Opu Marturia inang Panjaitan Buru Huta Barat inang Butar-butar Buru Siturus inang Situmorang Buru Ninggulan dot akalan na asing pe Tuhan si Solhot Todong ale-ale do na hutadahami na marsahit ubag kami ditangyangon. Asa paso-paso mo na sila Tuhan, uba na, si panganon na, si numon na, usaha na sila ng paramedis Gabi parhitihan mo masalo na sahat paso-pasum, hay paso ni dinasida. Sa buhay na sila margogo mo si, law mangula ka ulaw na hubartulong mo ni Roham. Paso-paso maakaruas mo na marlas ni Roha, di ulang tahun hatutubo, dohot, pardongan saripion sa mingguan. Pahingo na sida siya kodo partikyani. Siya kodo pasu-pasui. Asa pakyon na sida mapasu-pasui law mamusi pasangapo ko. Diragam ni pasu-pasu nang dipinasaha mo to na sida. Ali Tuhan, ramoti hami sa luhuna. Nang ruas ni Huriam na me na magudang sa ato na matua. Dia ka na marumatangga, dia ka na nang marumatangga, dia ka na makasiholi anakon, na makasiholi parkarejo na dinggan, dia ka makasiholi pardonganon na dinggan. Do sudita he akasihol do lungun ni rohanami
nong jut hutangnya kau kami ditanyang nami di bagas nami nang di bagas joromon. Tuhan asiroham sakapi ma tiki lehonomu tuhami akasihol ni rohanami asa mardame sonang kami Tuhan las rohanami toktong di ulu nami mamujiho pasu-pasu mahuriam do sudi aka program pakubasion nanaing patupaon ni huriam sa mingguon diregam ni pakubasion ni parguguyak kana posom parguguyak ka ruasmu asa tubuh sihol na lomar pungu muse deka pakubasion ni atong pasikop mangulu nami pasikop mangulu kemanang kebutuhan ni huriamon ajari hami mamakken adongi gabi sangat bu puja-puja di holas ni roh di hami atong sisa madusa nami Tuhan asiroham tatap hami do lungun ni roh nami di bagasan Kristus Yesus amin. Mari de mahita laos tapasahat ma piliata. Jesus me, Panguluan.
dakon ma piliata ali di batama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut seleon-leon na dinggan do nasa ulibasan na mauliutus hupasat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu me jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam dot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam hutadahami gudang ni sileon-lehon mitu hami asalam girgir hay mandok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amen. Manami na di Banua Gijang say pinurbadia maguarmo say ro maharajon say saut malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sa daron hanguluan siya pari si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami una kami tugihon tu pangunjunan palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho di sodakon Tuhan di Batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan di Batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim